أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, berkumpul di tempat ini, berkumpul di majelis ini, yang mana mudah-mudahan harapan kita besar dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita zahir batin. Dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita kesehatan, keafiatan, serta keselamatan, dan semoga pula dipanjangkan umur dalam teribadah kepada-Nya. Dan mudah-mudahan kita sebarataan senantiasa dalam pemeliharaannya Allah, dipelihara dari segala macam bala musibah. Dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita teruskan pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sebelum kita meneruskan pasal yang ke-14, yaitu cara salat jenazah. Jadi sebelum kita bicarakan itu, semalam ada tambahan, yaitu membahas tentang segala yang membatalkan sembahyang. Nah, jadi kita membahas masih macam-macam sesuatu yang bisa maulah sembahyang kita batal. Inggih, semalam yang ulun catat ada 11 macam. Nah, inggih. Jadi yang membatalkan sembahyang semalam ada 11 perkara, 11 macam. Nah, inggih. Sudah kita bicarakan ada beberapa. Yang pertama, di antara yang membatalkan sembahyang adalah berbicara dengan sengaja. Inggih, baik dua huruf keluar di muntung dengan tiada dipaham, batal. Ataupun satu huruf keluar di muntung cuma dipaham, batal. Satu. Yang kedua yang batalkan sembahyang semalam napa? Bergerak yang banyak. Yang banyak itu napa? Tiga kali berturut-turut, maka batal. Yang ketiga, berhadas kecil ataupun berhadas besar, sengaja atau kada sengaja, batal. Inggih, sembahyang takantut hadas kecil. Banyakkah takantutnya? Atau sedikit sama aja. Nah, tetap batal. Sudah. Kemudian yang keempat semalam di antara yang batalkan sembahyang adalah kejatuhan najis yang kada dimaafkan. Nah, inggih, kaguguran tahi cacak lah. Misalnya tah dalam keadaan sembahyang, batal sembahyangnya, batal. Inggih, kecuali kena tahi cacaknya nang karing kawa langsung dibuang. Nah, semalam contoh tah, itu kada batal. Nah, inggih. Nah, sambungannya yang kelima. Di antara yang batalkan sembahyang yang kelima ada namanya terbuka aurat. Terbuka auratnya dengan sengaja. Berarti kalaunya kita tarik ke belakang masalah aurat dalam sembahyang, di antara syarat sah sembahyang yaitu menutup aurat. Aurat laki-laki yang wajib ditutup mulai pusat sampai lintuhut. Bibinian seluruh badan kecuali muha lawan telapak tangan lawan hirangannya jua. Nah, inggih. Itu bibinian. Nah, jadi bila mana yang tertutup tadi, nang wajib ditutup tadi tabuka, inggih dengan sengaja, inggih maka batal. Contoh dulu lakian. Lakian itu mulai pusat sampai lintuhut. Nah, bilang jarang banar pang situ haja sembahyang alih. Inggih, misalnya tuh basar tapung haja sampai ka, inggih, sampai ka pusat, sah lah sembahyang, sah. Cuma kada baadab, ya lah. Kada baadab tah. Inggih, kita mahadap manusia bagus banar kada hakun basalawar tapung, kada hakun baju buruk, kada hakun nang salawar buruk mahadap manusia tuh. Di mana? Di saruanan. Inggih, kan mahadap manusia di saruanan, ya lah, inggih hakun lah pian nang rajin nang tapih nang pian bawa guring tilasan hakun lah saruan dah. Ya kah? Nang hibak tahi lalatnya tah. Pian bawa saruan kada hakun. Kanapa jadi kada hakun? Supan. Supanan. Nah, itu kan memandang itu manusia. Supan lawan manusia. Manusia itu seapang ada kalau dibandingkan Allah Ta'ala. Aja lah lain lah Allah Ta'ala haja, misalnya manusia nang biasa dibandingkan lawan bupati, tatinggi pulang. Bandingakan lawan presiden, makin tinggi pulang, lain pulang pakaiannya. Ya kah? Nah, inggih. Ini lain, ini nang maulah manusia siapa? Allah Ta'ala. Wajar aja amun kita nang bagus pakaian, nang rapi pakaian, nang harum pakaian aja, kada sarana hanyar, cuma batapas. Ya kah? Nah, inggih. Jadi kita bagusakan pahatian di hati. Ketika mahadap Allah, ketika dalam ibadah, sesuatu nang kita gunaakan, baju kah atau cara gawian kita dibagusakan. Jangan cuma lawan makhluknya haja nang bagus, jangan. Lawan makhluk bagus silahkan, inggih supaya jangan supan silahkan aja. Cuma lawan Allah Ta'alanya mun kawa bagus lagi, paling kada sama bagus. Inggih, artinya bagus jua dihatiakan, lamunnya kawa labih lagi, munnya kawa. Iya kah, kada papa kita pakaian sembahyang nang bagus, ibaratnya nang tanyaman jua tuh dipakai, kada gatalan. Ya kah, kainnya bagus, lanyak, ha? Larangnya biar ha larang, kawa haja nukar. Nah, itu lah. Nah, inggih, kada jar baya agan sembahyangnya, ha, inya kada baya agan sembahyang mahadap Allah Ta'alanya. Nah, cuma itulah. Inggih, jadi kada papa mun duitnya ada, kawa nukar nang bagus, tukar nang bagus. Inggih, jangan tadi lah, inggih mukana, baju sembahyang lah, inggih tambalannya kada kahitungan, pamalar banget. Ka pangantin dua kali pangantin sabulan dua kali hanyar kawa ha. Nah, itu lah, inggih, supaya pahatian kita, pahatian kita nih lawan agama lah. Inggih, nang kadang-kadang pahatian kita lawan agama nih kurang lah. Mahadap Allah Ta'ala dianggap biasa haja. Oh, ini Allah nih. Nah, ya lah, inggih, makanya kita mangaji tauhid. Kita manguatakan iman kita. Kanapa garang? Supaya kita lawan Allah Ta'ala tuh pahatian kuat lebih daripada segala-galanya. Inggih, kita mengorbankan harta. Inggih, amun sagan parut kada kasandangan. Sagan parut, sagan makan nih. Inggih, tukar tarus kada tahu larang. Inggih, jar urang hundang galah tuh pacangan manggah, manggah mancari duitnya. Ya kah? Larang nih. Ya kah? Nah, inggih, tatukar haja. Ya lah, inggih, nang istilahnya nang saikung dua ikung 100 ribu tuh tatukar haja agan parut. Inggih, bayaakan agan agama ini parlu duit 10 ribu bilang batangisan dulu. Ya lah, inggih, kanapa batangisan? Anak kada basangu, ikam nak ai kada basangu, aku kan manyumbang nah 10 ribu kada basangu, batangisan anak nih. Hah? Inggih, kan kita pahatian kita, pahatian kita lah, inggih. Ini agan agama Allah, ini agan keselamatan kita di akhirat, ya kah? Inggih, ini agan di dunia aja, ini agan makan isuk takaluar jua di WC. Aja silahkan makan nang nyaman-nyaman, cuma pahatian lawan agama jua dipantingakan kaita. Inggih, kada manyuruh pang makan iwak karing haja kada. Inggih, kada manyuruh pang pakaian nang biasa haja amun saruan kada. Inggih, aja pakaian nang bagus jua, pahatian lawan agama bagus jua. Nah, kaita. Samaakan lah. Inggih, nang biasa kita biasa haja. Inggih. Abahnya baju, ya lah, inggih, satahun sakali nukar baju. Ya lah, itu ja nang mau ditukarkan bini, han hatiakan pian. Ya kah? Nah, dihatiakan, ya lah, nah macam itu. Inggih, jadi kembali. Walaupun tadi kembali menutup aurat, inggih, yang wajib kalau lalakian mulai pusat sampai lintuhut. Nah, inggih, lalakian yang kita bahas. Nah, cuma kadang-kadang lalakian ini banyak nang sembahyang bersalawar lawan baju kaos. Tutup aurat, tatutup aurat. Cuma tatutup auratnya ketika berdiri. Cuma bila mana kena ruku, sujud, kena kadang-kadang taungkai sabalah burit. Kalihatan luang burit. Ya kah? Soalnya napa? Kan takancang nih. Ya lah, inggih, takancang nih. Kadang-kadang kalihatan pinggang, burit. Nah, itu hati-hati, lain badalaman pang jadi masalah ini. Nang kada badalaman tuh han lah, inggih, kadang-kadang nang di perjalanan tuh orang lah, inggih, napa kah, kadang-kadang sembahyang kan baju seadanya nih, coba bersih aja. Cuma ketika berdiri tatutup aja. Soalnya kada takancang. Waktu ruku takancang sudah tah. Inggih, waktu sujud takancang pulang, kalihatan pipi burit. Sah kah? Kada sah. Nah, itu hati-hati tuh lalakian kan lah. Lalakian. Nah, inggih, amun bibinian pang, insya Allah lah, inggih, terjaga aja. Cuma bibinian paling yang dijaga napa? Ketika sembahyang misal talah, inggih, nang baapa, nang bapagat kah ngarannya? Nah, inya kan apa, mukanya tuh nang balangsung, ada nang bapagat. Cuman kada bisa memasang jua pang lah. Inggih, cuma tahu aja lah. Inggih, kalau bisa mencoba ya pian kada. Oh ya, ulun melihat aja, mengira-ngira kaya itu nah. Lah, inggih, nang bapagat, hati-hati kena maangkat takbir lah. Inggih, jangan tabuka tangan pagalangan. Lainnya kan abu kadang-kadang kada balapisan. Nah, inggih. Kemudian kena ketika sujud, jangan disujuti kain tadi. Jangan dihampar, par hampar nyaman, harum banyam. Apa nih, dilukupi oleh ini apa, dahi. Jangan, ini nang bapagat, amun kada bapagat kaya apa menutupi, kada kawa. Inggih, inggih, cuma apakah boleh aja, silahkan, bagus, cuma dijaga. Nyaman, ringkas ya kalo, inggih, ka dalam langgar hanyar pasang bawahannya. Han, mulai rumah atasannya haja pasang. Inggih, sudah ka langgar salawar laki sana tabawa. Nah, kaya apa itu? Udah mati itu sama putih ya lah. Nah, inggih harau sabalahannya. Inggih, jadi dijaga aja. Bagus-bagus aja kan, ringkas ya lah. Memudahakan memakai ya lah. Inggih, kada kalubut-kalubut mulai rumah tah. Nah, inggih, cuma tadi dijaga maangkat takbir. Kadang-kadang ya ulun melihat tuh nang kakanakan pang leh. Inggih, ini macam-macam ya, diangkat babrang ini mangkat kencang banar, angkat. Kadang-kadang dihamparnya waktu sujud. Nah, hati-hati. Inggih, kena tabuka aurat, batal. Amun dihampar kena waktu sujud, takalang apa ngarannya nih, dahi ka pasujudan, kada sah sujudnya, batal jua sembahyangnya. Nah, jadi itulah hati-hati. Nah, inggih. Nah, kemudian lah, inggih. Kan inggih tadi napa auratnya muha. Inggih, jangan tabuka. Kalaunya muha bapudu, muha bapudu, membasuh muha nih bapudu sunat napa? Dilabihakan membasuh. Nah, kan muha, muha tahu ya lah batas muha, nang ngaran muha. Mulai tempat tumbuh rambut di dahi nih sampai bawah dagu, itu panjangnya. Libarnya mulai pasak telinga kanan, ini pasak ngarannya nih. Ini luang nih pasak, sampai pasak telinga kiri, itu libarnya cacantung taumpat lah. Itu muha. Jadi ketika bawudu basuh jua lah cacantung sarabanya nih. Jangan cacantung ini dilipat ke belakang. Kan bibinian ini cacantung panjang rajin leh. Yang kada bisa balis. Kami ini balis tarus hilang cacantung. Nah, ya lah, inggih. Jangan dilipat, artinya uraiakan aja supaya tabasuh. Ya kah? Supaya tabasuh. Nah, sudah. Jadi kalaunya bibinian tingkat situ, kalaunya membasuh muha kaya itulah. Inggih, ketika baudu itu sunat dilabihakan. Jadi basah rambut, basah gulu, basah talinga, basuh muha, bagus. Sunat dilabihakan. Ketika membahas muha bab sumbahyang, sunat diapakan? Dilabihakan jua menutupinya. Ya kah? Jangan sampai sini, tutupi jua cantung. Ya kah? Jangan sampai sini, tutupi jua sadikit dagu. Ya kah? Jangan sampai nang parak kelihatan rambut, tutupi jua setengah dahi. Cuma jangan jua hilang dahi. Jangan. Inggih, karena kada pas sujud. Nah, kan inggih. Jadi kita pemahamannya, kalau baudu labihi membasuh. Kalau bab sumbahyang labihi manutup. Nah, macam itu. Inggih, kena mun tabuka, inggih, batal sembahyangnya. Rambut kelihatan, makanya batalakung rajin. Inggih. Nah, kemudian lagi di dalam tangan kadang-kadang diulahakan orang napa cincinnya kah? Nah, supaya jangan tagalulur lah. Nah, jadi jangan dipaham kaina hirangan tangan ni aurat bibinian ketika sembahyang, kada. Nah, ini sampai sini, sampai apa, buku tangan nih, itu auratnya. Cuma kanapa aja sampai ke sini, hitungannya balabih menutupi. Kanapa bacincin? Supaya jangan talului. Munnya kada bacincin, talului kaya ini, kalihatan pagalangan, batal. Nah, ini kada apa-apa sebenarnya. Kalau pang misalnya takutan banar ini kalihatan, kada, ini kada. Jadi putihan tangan lawan hirangannya itu lawan lain aurat dalam sembahyang. Bacincin di sini kalihatan sadikit sini kada jadi masalah. Yang penting jangan pagalangan. Ya, inggih, jangan pagalangan. Makanya ada orang rajin sembahyang, apa ngarannya? Kada pakai mukana, bakarudung inya. Cuma di sini tangan panjangnya diikatnya lawan galang gatah. Batapihnya, tapinya sampai mulur. Artinya kada kalihatan batis tuh. Sah lah sembahyang, sah aja. Inggih, nah, ada aja pian lah, misalnya dalam perjalanan tuh rancak tuh pian melihat lah, kaya di Jawa-Jawa atau kita ziarah tuh adanya sembahyang kaya itu. Salah baju biasa aja nya, bakarudung. Inggih, tangan panjang diikatnya lawan galang gatah sini, sah aja sudah. Nah, misalnya tuh, inggih, supaya jangan talului aja. Nah, inggih. Nah, sudah itu aurat. Nah, cuma kaina tabukanya ada nang kada batal. Nah, ini kada sengaja, cuma kada sengaja di sini di kitab itu karena angin. Tiup angin sembahyang di atas luting. Nah, tinggi berarti lah. Inggih, nyaman baangin nih, nyaman baangin, nyala inggih sembahyang nyaman baangin lo, nyaman nih di tangah ruang nyaman. Inggih, ditiup angin, inggih sanya mukana nang bapagat tadi takalumbun ka muha. Kalihatan tangan baandakan kaya nah, ya lah inggih kaya apa? Tukupi pulang basah kada batal. Nah, karena angin. Bagusakan, bagusakan. Kaya apa membagusakannya? Tarkeh, bagaimana satu, dua. Misal satu, dua aja garakan, kaina tambahi pulang kaina. Nah, asal jangan tiga kali berturut-turut aja. Inggih, tampur angin misalnya toleh. Nah, inggih. Wallahu alam lah, pokoknya kisahnya kaya itulah, tampur angin. Nah, inggih. Nah, kembali. Jadi, mun terbuka aurat batal. Cuma sengaja tadi nang kaya mangkat tangan tadi lah. Nah, inggih kaya nang talului tadi. Nah, inggih itu sengaja termasuk. Nang kada sengaja di kitab itu cuma kisah angin itu aja nang kada sengaja. Cuma ditutupnya napa langsung lah. Nah, karena angin tadi misalnya tabuka karena angin, cuma ditutupnya langsung. Karena nang nyaman nih baangin, ya rasakan aja dahulu. Jangan, tuh batal. Inggih, jangan lah. Sabuting lagi aurat lah, aurat. Nah, aurat itu kaina nang ngaran tabuka itu mulai hadapan, mulai balakang. Lah, inggih kada mulai bawah. Nya kalau pang misalnya, ampun maaf, misalnya sembahyang, ya lantainya tabarungan lantai paring. Ya, lantai paring itu kan pasti ada calah-calahnya. Inggih, kawan pas di barumahan. Nah, jar lalakian ni sembahyang kada sing salawaran, jar batal sembahyangnya, jar mulai bawah ti malihat. Itu kada asi tu. Kada asi lah, kada asi tu. Inggih, atau rajin lalakian batapih sembahyang pas sujud, mun kada basalawar tapung kalihatan lintuhut. Itu kada asi tu. Itu kada termasuk membuka kaitu. Nah, ya, kalau pang misalnya lalakian harus basalawar tapung kaina di dalamnya. Kada, mun hanya handak barangin-rangin, nya kada basalawaran batapih udah ya. Lah inggih, artinya kada batal, itu kada batal lah, karena itu kan dilihati kaya itu nyata ai. Nah, ini mulai barumahan ti malihati nyata ai. Nah, inggih itu kada termasuk hitungan batal lah. Nah, inggih, kalau kuai kena, ayo abahnya jangan kada basalawar lah, jar, sembahyang batal kena kalihatan ulun ja tadi manjinguk-jinguk, ja mulai balakang ja kalihatan jar, nah jangan, kada apa-apa. Itu salah nang manjinguk. Nah, sudah. Kada apa-apa, asal batapih haja. Kada apa-apa, kada apa-apa. Inggih, kada apa-apa. Inggih, asal batapih haja, asal tatutup haja. Ya tadi mun malihatnya mulai belakang, mulai bawah waktu sujud, nyata ya kalihatan. Nah, kada apa-apa, kada apa. Cuma kaya ini pian lah. Nang hati-hati mun lalakian lah, lalakian ni kadang-kadang baruku, ruku tu kana tapih, kana baju. Nah, amunnya pina banyak luangnya, jangan kada basalawar. Kanapa garang? Karena tabuka aurat kaina, bas luang tu pang banyak banar, apagi luangnya di Di batang paha kan, lain luangnya di berandau sini nah, di batis kada jadi masalah, itu luangnya kada masuk aurat. Ini di batang paha. Inggih, pina tatarawang banyak kaitu nah, ya lah, itu basalawar tuh lah. Basalawar tah. Nang baruku, lelaki itu baruku rajin, ya lah inggih malatik ka tapih. Nah, baluang-luang tapih nah, itu jangan kada basalawar tah. Nah, jangan kada basalawar, inggih salawar dalam, nang sampai lintuhut jua, supaya jangan tabuka. Bujur, bujur. Kalau masalah syarat sah sembahyang, nang ngaran menutup aurat tu sekalipun di tempat saurangan sunyi. Kalau urang saurangan jua sembahyang jar. Basimpak lah, misal tah. Kada boleh, tetap. Nah, atau lagi misalnya sembahyang wajib menutup aurat sekalipun di tempat nang gelap gulita. Basalawar kaini haja jua kan, basalawar kaini haja jua kan galap, kadap, tatap ai menutup aurat jua. Nah, kayanya jangan dipaham kena kalau menutup aurat tu karena dilihat urang, kada, ini syarat sah sembahyang. Nah, ya lah inggih. Lain nang kita di rumah nang biasa, inggih amun ada urang halat nang boleh nikah kita menutup aurat nih. Inggih sebanyak-banyaknya memang urangnya dusa nih. Amunnya urang nang mahram nang kada boleh nikah, kuitan, ya lah inggih. Buka aurat silahkan aja. Inggih, bibinian sama bibinian, dangsanak, tu kada jadi masalah. Ya kah? Tu kada jadi masalah. Nah, inggih. Nah, sudahlah inggih, jadi terbuka aurat termasuk membatalkan sembahyang. Terus. Kemudian yang keenam lagi di antara yang membatalkan sembahyang berubah niat. Seperti niat keluar dari sembahyang. Inggih. Nah, ini hati-hati pian lah. Ini gawian dalam hati. Inggih. Itu kada ada di kitab lah, mancatat tadi. Inggih, tuhuk pian mau gaya halamannya, tabulangkir halamannya kada ada. Pun maaf lah. Nah, inggih, jadi tambahan. Jadi napa di antaranya lagi napa? Berubah niat. Di antara berubah niatnya apa? Niat ampih sembahyang, niat keluar sembahyang, niat baampih sembahyang di hati, langsung batal sembahyang kita. Jadi jangan angkuh pina dimain-mainakan niat. Inggih. Atau kaya ini, niat menggantung sembahyang langsung batal. Kayapa menggantung, guru? Menggantung itu misal anak baayun, jar hati kita mun bangun anak paksa ai babatal nah. Inya manangis, mun manangis kada kawa lagi dibisai. Hakun seharian kena anak menangis, aku menangis jar. Ya lah inggih napa itu menggantung ngarannya, anaknya kada menangis lagi, masih baayun, cuma menggantung langsung batal. Ha? Ya kah? Inggih, aku jar amunnya Pak RT kan datang aku babatal aja. Inya bagi duit nih pacangan nih. Inggih, handak dihadangi jar kada sing juhuran ini. Inggih, maka tadi jar sudah di wadah rumahnya amah situ nah di muka parak banar sudah. Ayo sembahyang dulu jar amunnya datang kena babatal itu batal sudah. Itu ngarannya manggantung. Inggih. Batapas pina muru arinya aja sembahyang, munnya pina hujan kena babatal ai kena jar. Nah, itu batal udah tah. Inggih. Nah, jadi hati-hati kata aja. Jadi ringkasnya hati-hati niat di hati. Inggih, niat di hati dijaga, jangan sampai niat keluar sembahyang atau menggantung sembahyang. Nah, itu jangan dah. Inggih, karena otomatis sembahyangnya batal. Lain ibadah nang lain. Kalau ibadah yang lain kada batal, biar digantung, biar baniat ampih. Misal puasa, aku nang kaini aja bamatian, nang kaini aku ampih aja puasa jar. Cuma kada mau makan minum, tetap ai puasa lagi. Inggih, ya leh, inggih. Aku jar amunnya paman tu kana datang membois aku babatal, soalnya pamannya kada datang. Apakah batal? Kada batal, aja menggantung lagi. Nah, jadi puasa tu kada mau batal selama kada menggawi nang membatalkan sembahyang. Walaupun niatnya ampih puasa. Inggih, sama itikaf ya. Aku handak ampih aja itikaf nang kaini nah jar. Inggih, napa ngaran macam mana alasannya? Cuma dalam masigit haja lagi kada sing kaluaran, tetap baitikaf. Iya kah, nah itu. Kalau sembahyang kada kawa baniat kaluar, sembahyang kada kawa digantung niatnya ampih sembahyang, langsung batal situ sini. Hati dijaga pian lah. Hati dijaga. Nah, inggih, hati dijaga. Jangan baniat keluar sembahyang, jangan. Jangan menggantung sembahyang. Kita kadang-kadang bisa kayak itu. Ada, janganlah. Nya boleh aja sembahyang itu babatal kaina kalau apalagi perkara sembahyang sunat lah. Inggih, sembahyang sunat. Misalnya sembahyang sunat, kita sembahyang sunat apakah? Sembahyang duha kah? Ih, sakalinya napa? Handak maangkit, handak apa? Handak maungkap tutudung kucing nih, maka mamanggang tadi sudah. Baubar sudah, masa dimamakan haja lagi nih. Sembahyang ada usahanya napa handak maungkap tutudung, sembahyang sunat boleh aja babatal. Babatal lah. Ya Allah, nah, inggih jangan. Allahu Akbar. Jangan ada usaha, kaina batal kaina karena niatnya mamburu. Nah, inggih. Ini boleh jangan kalau sembahyang sunat, kalau sembahyang wajib kada boleh. Ya kah? Nah, inggih. Nah, sudah. Itu dijaga. Yang ketujuh di antara pembatal sembahyang membelakangi kiblat. Sekadar menjadikan kiblat itu di belakangnya. Nah, inggih. Hati-hati jua. Jadi kena kita wajib, dari antara wajib sembahyang itu menghadap kiblat. Jangan sampai miring dari kiblat. Nah, mungkin yang dijaga kaina dada dari kiblat itu. Nah, inggih. Nang mungkin dijaga kaitu waktu salam kaitu misalnya. Jadi dada kita ini, dada lah, kalau kapala itu kena sunat menghadap kiblat, kapala nih. Inggih, amunnya bamiring pang makruh hukumnya. Bamiring ke atas, ke higa kapala nih makruh, cuma sah. Cuma mun dada nah, jadi nang hitopnya, nang dimaksud nang menghadap kiblat, amunnya tapaling pada kiblat dada. Dada. Inggih, yang lain daripada dada sunat. Ya lah, inggih. Muha, ya kah? Batis. Kan batis kita nih, batis nih, batis contohnya. Kadang-kadang mun sakadarnya batis kita nih kadang-kadang sabuting ka hulu, sabuting ka hilir kaitu lah. Coba pian badiri kena. Lah, jarang nang rata kaitu. Badiri nih. Nah, jadi amun sembahyang ratakan supaya dapat pahala sunat. Kita mun badiri biasa aja kaitu, angkuh pina bakilok. Itu di ulun lah, di pian. Lah, nah, inggih angkuh bakilok kaitu lah, inggih. Amun diratakan tu angkuh pina anu sadikit, angkuh baduhara. Nah, jadi kena biasa kan angkuh barata supaya menghadap kiblat. Kan kaitu. Waktu ruku, andakan tangan kan lurus ruku, mandak sini lurus nih. Nah, keduanya, kanapa garang? Supaya kisahnya menghadap kiblat. Ketika duduk antara dua sujud, tangan sabatnya nggak ini, nah, han, itu menghadap kiblat jua isyaratnya tah. Itu baratan tu hukumnya sunat, nang hitopnya wajib dada. Nah, inggih. Jadi mungkin nang dijaga ketika sembahyang takutnya dada ini mamalingi kiblat atau tahiring pada kiblat ketika salam. Mungkin di situlah. Inggih, nah mungkin di situlah. Kenapa kadang-kadang banyak nang salam lawan dada-dada, lawan awak-awak. Inggih, padahal ketika salam tu napa, gulu haja, kapala haja, dan pulang bapalingnya tu kada banyak. Berapa ukurannya? Kalau diukur lah, ada ukurannya. Napa kita sembahyang misalnya di muka orang, di belakang orang nih, orang nih kita. Inya salam, kaina bapaling itu mun kalihatan kita, pipinya tu sadang udahnya tu. Inggih, kada sana hidung-hidungnya, apalagi hidungnya baya ada jua, nyalah pipihnya haja. Terus itu udah cukup. Inggih, pipi sadikit ha kalihatan pipi sudah. Ya lah, inggih, sadikit ha bapaling kalihatan. Nah, itu kadar salam. Nah, inggih. Jadi kada sarana banyak banar, karena banyak banar tu takutannya lawan awak-awak. Assalamualaikum warahmatullah. Sadang aja leh. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, sadang aja. Inggih, amunnya dibanyaki, kalau Arab, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, itu bisa. Napa dada kita bisa tamiring kaina. Nah, jadi hati-hati lah, inggih. Kada ada apa jua nang dilihat. Yang kawan nang kaitu haja jua ya lah, nah, inggih. Aja. Jadi hati-hati. Atau paling daripada kiblat. Nang dihitap adalah dada. Nah, selain daripada dada, hukumnya sunat menghadap kiblat. Kacawali, ya leh, kaya sembahyang di perjalanan di atas kapal banyu. Nah, itu kada kawa. Itu awalnya aja menghadap kiblat. Nah, apalagi sembahyang dalam peperangan. Sembahyang dalam peperangan, orang bakalahian, sembahyang aja inya. Nah, itu sembahyangnya kaya apa menghadap kiblat, ditimpas kawan mulai belakang nah. Jadi ke mana musuh, ke situ hadapnya, ke mana musuh, ke situ hadapnya. Oh, nah, itu. Itu sembahyang dalam perang dah. Nah, inggih. Atau tadi sembahyang di atas kendaraan. Nah, contohnya kita ini kapal banyu. Nah, contoh bahari itu di mana? Di atas kuda. Ke mana kuda membawa? Nah, kan kaya itu. Nah, inggih, itu terkecuali itulah. Nah, itu boleh aja kalau pengen handak bakapal banyu marasai sembahyang di atas kapal banyu. Nah, ke mana kiblat? Ke sana aja. Sembahyang aja, Allahu Akbar. Ampat rakaat salam, mana kiblat tadi? Di belakang sudah jar, han. Karena bajalan pang. Nah, kada apa-apa, itu sah dah sah. Nah, inggih. Sudah. Nah, kemudian yang kedelapan, di antara pembatal sembahyang makan dan minum, sadikit kah? Lagi banyak? Ya, inggih. Mungkin banyak ya, kada jua pang banyak lah, inggih. Nah, sadikit nih. Nah, kena ada makan kacang, tatinggal barak kacang, tataguk bahwa sadikit tuh haja. Ya kalah, tetap batal. Lah, ini tetap batal. Makanya kena diludahakan mun bisa. Mun kada bisa, ambil lawan tangan. Cuma bagamat maambilnya, bagamat artinya garaknya dijaga. Ambil nah. Ya lah, inggih, babulik pulang. Dah, ya. Soalnya handak, inggih, soalnya lawan rudah-rudahnya sarabanya, ya lah, inggih, kada bisa. Nah, di urang ya lah dikulum-kulum dulu, diandak ka hujung ilat, hanyar dirudahakan, kan kaya itu. Ini kada bisa. Nah, ambil haja tangan. Nah, boleh haja, cuma dijaga garakannya. Inggih, bakas makan apa ngarannya nih? Wadai nang paling tuha tu apa? Martapura apa? Kalalapun, kan banyiur, nyiurnya tuh bisa, nyiurnya bisa napa? Tatinggal di gigi. Nah, ya lah, inggih kan bisa tuh, kacang bisa, kalalapun bisa. Ya lah, inggih. Itu nang bisa tuh, nang tatinggal, ini kadang-kadang di muntung. Mun kada bakumur-kumur bagus-bagus, hanyar hilang bujur. Mun kadang-kadang, mun kada bakumur bagus, ada timbul. Misalnya pang guru, oh, di muntung haja kada tataguk, mun tahani haja sudah tataguk, mun kawa. Kalau pina managuk liur kena taumpat, kada ja ulun, kada ulun taguk liur ja, balilihan aja liur misalnya tuh. Makin nih kada bagus. Nah, ya lah, inggih. Kan kalau kada ditaguk, ditahani misalnya, no, dikulum-kulum, dikulum-kulum. Kalau managuk liur ini pin mun kada ditaguk, inya kaluar di muntung. Pabila waktu pian guring tuh. Makanya nang baliuran guringnya kada kawa managuk. Hibak anunya, hibak wadahnya, muntung nih, hibaknya liur nih ngelau. Ini kakuasaan Allah Ta'ala pang. Inggih, nang ngaran ilat ini nah kada baampihan nya mangaluarakan banyu, han. Yang kali inggih kita taguk, jakanya kada babanyu kita nih karing rakungan. Ya lah, inggih, bapandir satangah jam, mambaca Quran satangah jam, karing. Inggih, cuma Tuhan maulahkan liur nang kada baampihan. Berapa liter kah sudah lih? Mulai hidup, mulai bahari, jakanya diukur tuh. Berapa liter kah? Udah, yang Allah, inggih, bisa banyak pada galun tuh, saka udah. Yang Allah, cuman apa itu kuasaan Tuhan. Nah, kan ditaguk itu kadang-kadang, nah, ya lo taumpat kena hal tadi, hati-hati. Jadi ludahakan mun bisa, mun kada bisa ambil. Inggih. Itu sadikit lah, mun banyak kira-kira kada. Nah, cuma kena pulang nang ditaguk itu benda asing lah. Artinya bukan benda di dalam muntung. Di dalam muntung napa liur ditaguk, silahkan. Gusi badarah taguk haja, kada apa jua. Iyalah, inggih. Kan ngalih ya, yang jadi malap kaya apa? Inggih, inggih, basambahyang gusi badarah, bangkak badarah rajin. Iyalah, inggih, itu nang masin-masin taguk haja itu ada, karena benda di dalam. Inggih, nang benda asing nang di luar itu nang kada boleh. Nah. Membaca ngalih pian. Jangan membaca Fatihah ya, Pak. Janganlah membaca Fatihah, kada kawa. Inggih, ya tadi jar ulun ditahani haja, dikulum haja liur tadi, membaca Fatihah kaya apa? Jangan. Kada kawa, taguk haja. Asa kada bisa jar. Ludahakan. Itulah, inggih, ludahakan ai. Inggih, nya boleh aja baludah ya lah. Cuma kalau pertanyaannya boleh ditaguk, ditaguk boleh. Nah, handak dikaluarakan haja jar, kaluarakan situ udah ya. Kawan di higa, hamuk kawan. Inggih. Nah, jadi benda asing gitu ya, benda asing nang hanyar dimakan, ditaguk tadi, nah, inggih. Inggih, cuma tadi nang batal tadi ditaguk lah, ditaguk itu pintangan huruf kha. Nah, kha itulah, itu masih di atas nih. Itu ngaran tanggurukan paling di atas huruf kha, di tangah ha, di bawah ha. Kan kaya itu kha, makhraj huruf nih. Nah, batas kha itu, nah, inggih, itu nang membatalkan, amun masih di muntung tadi kada batal lagi. Kada batal lah, masih di muntung kada batal. Makanya bab puasa, inggih, nang batal makan dan minum, inggih, bila ditaguk, amun di muntung haja kada batal. Marasai makanan kada batal, marasai, bukan managuk. Kan rasa itu di mana ngarang? Di ilat. Di ilat. Ya lah, inggih. Jadi di ilat haja, oh masin, oh manis, ludahakan ya pulang. Inya marasai itu kada sarana sapiring, marasai itu sasinduk, karasaan am sudah di hujung ilat, karasaan am udah. Inggih, aku ja nang mun marasai sadikit tu kada pas lagi ja mun kada sapiringan ja, itu makan ngarannya. Inggih, kalau misalnya pian tuh inggih badagang handak atau bamasak handak jua nih, cuma puasa kawa jadi rasani, ini kada tatawakalan haja kita abahnya lah jar. Inggih, aku kada kawa marasai jua, aku puasa pang. Jangan, rasai haja. Kawa haja, cuma jangan ditaguk. Dirudahakan pulang. Kan inya rasa tuh di muntung di ilat nih haja. Inggih, itu haja mambedakan kena. Atau munnya secara yakin kena cari haja sakampungan ada ja nang kada puasa orang. Rasaiakan ja sorang. Nang datang bulan ya leh, nah ada rasaiakan ai. Inggih, jadi maambil upah marasai haja. Nah, sudah, jadi makan dan minum walaupun sedikit batal. Yang kesembilan, di antara membatalkan sembahyang lagi tertawa beserta suara. Dia tertawa, yang tertawa tuh bersuara, munnya kada bersuara senyum. Nah, ya lah, inggih senyum kada batal, mun tertawa bersuara batal. Itu bab nang apa, nang nomor semalam nang mengeluarkan suara termasuk situ. Menangis bersuara batal, tertawa bersuara batal. Amunnya senyum kada bersuara, menangis kada bersuara, kada batal. Ya lah, titikan banyu mata kada batal. Inggih takurihing haja atau tanganga jua cuma kada sing suaraan. Nganga, nganga, cuma kada sing suaraan kada apa-apa ai. Inggih kada batal karena suara nang membatalkan. Nah, inggih. Aja terus. Inggih. Yang ke-10, nah, inggih. Murtad. Nah, keluar daripada agama Islam lah, inggih, keluar daripada agama Islam dengan kata-kata atau perbuatan, inggih. Wallahu alam lah, inggih, di kitab itu seperti mengucapkan Tuhan itu ada tiga, ya, dalam sembahyang atau di hati kamu ucapakannya Tuhan tu dasar tiga jar, batal tuh sembahyang. Masa Tuhan tiga? Ya lah, inggih, Tuhan tu kita satu. Nah, itulah, itu batal. Inya murtad itu ada dua macam tadi lah. Ada lawan perkataan, baik di muntung atau di hati. Ada jua lawan perbuatan. Muntung kada mengucapakan pang Tuhan tiga, cuma misalnya awak menyembah berhala, sungkam-sungkam atau tangan nang kaya di hurang jua nah, inggih banyak tangan nih. Nah, itu hitungannya murtad sudah. Kenapa? Dengan perbuatan. Ya kah? Nah, inggih. Nah, terakhir yang ke-11, mendahului imamnya dua rukun atau terkemudian dua rukun dengan kadada uzur. Terakhir itu berjamaah nih. Di sembahyang berjamaah, tadahulu pada imam. Oh, membalap banget tuh sampai dua rukun. Cuma nang panjang pulang lah. Nah, ya ibaratnya tuh imam hanyar badiri, imam nih, seorang sudah sujud, tuh batal sembahyang tuh. Badahulu pada imam. Kalaunya baimbai, makruh haja hanyar. Inggih, baimbai kan ada ja nang baimbai, oh, baimbai yang kasabaran lalu baimbai tarus. Kadang-kadang ada nang badahulu, imam hanyar badiri, inya malambai dah tangan, malapas sudah, imam masih badiri nah, inya sudah nah, handak ruku dah nah. Inggih, tambahi imam pulang ayatnya pakalahan. Inggih, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Bandak dah tangan, siap-siap dah handak ruku. Bismillahirrahmanirrahim, tambahi pulang oleh imam. Wah, jar ini imam nih awas nih. Ini ada pian lah, nah, handak badahulu haja pada imam sembahyang. Inggih, sabar, sabar. Kalau aturan nang bujur lah, aturan nang bagus, nang sunat tuh, bila imam sampai sampurna sudah rukun, hanyar jua saurang bagarak. Imam sudah ruku, hanyar ruku. Imam sudah badiri i'tidal, hanyar i'tidal. Itu nang sampurna bujur dah. Hampaiakan dulu imam. Itu nang sampurna bujur lah. Inggih, inggih. Kalau nyata imbai, makruh. Nah, inggih. Atau tadudi pada imam. Cuma tadudinya jua dua rukun jua, kadada uzur. Lah, tadudi pada imam. Imam sudah sujud, saurang badiri haja. Inggih, itu batal kaina sembahyangnya. Lah, wallahu alam tu lah. Inggih, jadi kena dijaga, jangan sampai jua tadudi banar pada imam. Ya kah? Cuma dua rukun nang panjang, imam sujud tadi. Saurang badiri haja lagi. Kada jua lah. Nah, inggih, inggih, insyaallah kada jua. Makanya ada, ya lah, inggih, karena bab jamaah tu ada babnya, napa ngarannya, nang kaya Fatihah ditanggung imam jar. Ya kah? Kanapa garang? Karena inya supaya jangan batal sembahyangnya. Inggih, lalu napa? Fatihahnya tanggung, balum tuntung Fatihah lagi, Allahu Akbar jar imam ruku, saurang Allahu Akbar. Biar saparuhnya Fatihahnya. Itu ngarannya Fatihah ditanggung imam. Inggih. Inggih. Kaya masbuk misalnya tuh, masbuk. Itu misalnya masbuk pang. Nah, inggih masbuk sembahyang tadudi, inggih imam sudah membaca ayat, saurang hanyar maangkat takbir. Nah, itu kan bisa tuh. Apalagi ayatnya inna a'tainakal kautsar. Oh, ini tiga ayatnya, tiga ayat haja nang imam nih. Saurang tujuh. Kada balawan ini. Inggih jangan digas, bismillahirrahmanirrahim, jangan. Santai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu akbar. Allahu akbar aja. Nah, palar imam manggantal apa, membawaakan. Nah, lah jangan digas. Ini manggas kadang-kadang. Samantangan tadudi manggas banar. Kada mayu lagi huruf-hurufnya, kada kadangaran lagi hurufnya, kada sah. Nah, jadi santai aja ngaran, alhamdulillah bailmu, ada ilmunya, inggih saparuh aja. Cuma syaratnya satu lah, jangan membaca doa iftitah. Jangan membaca auzubillah. Kita. Jadi yang Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, langsung. Amun kita baca doa iftitah, berarti gawi nang sunat, sampurnaakan dua. Baca mun disempurnaakan, jangan kaina kada apa, kada taimbai kena rukuknya, tiwas lah, inggih, jadi sarakat kada dihitung itu. Sarakat kada dihitung. Jadi kita bagus bajamaah parlu bailmu jua. Jadi kalau bajamaah handak mangait pertama, mangait pertama nih supaya bajamaah itu di ruku harus taimbai ruku lawan imam. Inggih, taimbai satumat barang taimbainya. Itu handak mangait bajamaah. Kalau sudah dua rakaat, tiga rakaat, ampat rakaat, kada apa-apa tadudi sadikit ha. Imam tadi sudah itidal, saurang badiri haja kada apa-apa itu. Nah, lah inggih, karena sudah bakait, sudah bakait. Nah, inggih. Jadi kalau nya rakaat kedua, rakaat ketiga, Fatihah kita imam ruku sudah saurang hanyar ihdinas siratal mustaqim, biar haja. Tarusakan haja Fatihahnya. Lah, nah jadi nang jar nang tanggungan imam tadi nang masbuk nang tadudi kaitu, tadudi. Inggih tadudi pada imam atau masbuk sarakat sudah misal tah, atau tadudi pada imam mangkat takbir, nah itu nang tanggungan imam. Amun sudah bakait rakaat kedua, inggih misalnya sembahyang juhur lah, anggaplah juhur, kan imam masing-masing nih. Inggih imam ayatnya rakaat kedua inna a'taina juhur, saurang rakaat kedua ayatnya wadduha. Jadi kan tadudi sembahyangnya nih, imam sudah ruku, biar ha, kada apa, tuntungakan ha. Inggih imam sudah itidal, kada apa-apa, tuntungakan haja karena sudah bakait jua pang. Asal jangan nang sampai sujud dua rukun nang panjang tadi. Nah, lah inggih. Jadi baimaman, baimaman berarti masbuk sarakat lah. Nah, masbuk sarakat. Tatinggal sarakat, inggih. Kaina tambahi sudah salam. Nah, inggih. Jadi masbuk tadi. Jadi mun masbuk tadi lah, imam masbuknya tatinggal rakaat, wa imam masbuknya tadudi pada imam haja takbirnya. Itu nang Fatihahnya ditanggung imam. Inggih, lah. Amun sudah bakait sudah, inggih rakaat kedua kita imamnya ruku, kita balum tuntung Fatihah, tuntungakan haja. Karena sudah bakait. Nah, ini nang dua rukun tadi, nang jangan sampai dua rukun panjang tadi, tadahulu imam. Nah, itu. Inggih. Inggih, tadi pada imam kada apa-apa. Inggih. Tuntungakan haja, tuntungakan haja. Nah. Inggih, jadi kena bajamaah. Ini rakaat pertamanya nang bakaitnya lah, nang bakaitnya pamulaan. Rakaat pertama. Jadi rakaat pertama atau pamulaan kita handak bakait pada imam dijaga banar anggaran sawat ruku lawan imam. Amunnya jar pian tadi imam itidal saurang ruku berarti kada sawat. Nah, kada sawat. Makanya amunnya kita handak bakait Fatihahnya biar saparu kah, biar hanya bismillah kah, ruku ha. Nah, itu halanya handak bakait. Nah, inggih. Nah, itu. Inggih, nah itu aja. Jadi dijaga. Kadang-kadang masalah bajamaah, amun kurang paham, manuntungakan Fatihah, imam itidal sudah, nah kada sampat ruku, padahal sarakaat tatinggal tuh. Kenapa kada beserta ruku lawan imam? Nah, inggih. Makanya dikaji pulang bagamatan lah. Inggih. Inggih. Jadi amun sudah kadang-kadang tuh kita lihat, kadang-kadang kita tadudi, kita rancak tadudi jua lah. Imam sudah itidal, kaina ya mahadangi barakaat kadua haja kaina mahadangi emang. Kan pagun jua tatinggal di tikungan sudah. Ya kalau inggih kaina ya pulang baimbai rakaat kadua, pagun jua sarakaat jua tatinggal. Kita gasak jua sarakaat jua tatinggal. Karena kada sawat rukun imam. Nah, inggih. Itu nang kadang manggas tuh dong. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Imam sudah itidal. Nah, padahal tatinggal. Nah, makanya mangaji lah. Nah, inggih. Inggih. Itu nang kadang-kadang nang ambil aman tuh, bah imam ja takbir udah babulik sembahyang. Napa jar masbuk kada bisa. Nah, ini sudah bisa ya lah inggih. Jadi tinggal keadaannya aja lagi, mun mah keadaannya sawat haja lawan imam ruku nang pamulaan tadi, sarakaat aja dapat dah, dapat dah. Mun kada sawat berarti masbuk kita. Nah, kan itu aja. Nah, itu berjamaah lah. Nah, inggih, jadi habis sudah masalah pembatal-pembatal sembahyang. Nah, jadi kita jaga, inggih. Jadi kita jaga itu napa? Bukan hanya sekadar gawian sembahyangnya haja. Bukan hanya dijaga niat syarat sah sembahyangnya haja. Cuma kita jaga jua parusak pambatal sembahyang. Ya kah? Nah, dijaga jua. Kaya baibadah jua. Baibadah itu secara umum sembahyangnya kah. Baibadah itu nang dijaga pamulaan sebelum baibadah. Napa nang dijaga? Ikhlas hati. Itu dijaga tuh. Inggih. Yang kedua di dalam baibadah. Napa nang dijaga? Gawiannya. Kaya sembahyang, jaga bacaannya. Mun salah bacaannya, biar kada tagawi nang membatalakan sembahyang ti kada tagawi, bapandir kada, makan kada. Cuma bacaannya ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Misal tuh, misal tuh, hanya kada balajar. Aku jar kada batal sembahyang, bakantut kada, jar cuma bacaan salah. Ya kah? Nah, jadi dijaga pamulaan baibadah ikhlas hati. Ya kah? Kemudian dalam baibadah jaga gawiannya, pekerjaannya, rukun-rukunnya. Imbah baibadah jaga jua jangan sampai hilang pahalanya. Di antara pahilang pahala napa? Dijahirakan, dikisahakan lawan orang-orang. Nah, cerita. Lah, inggih. Yang alasannya karena ria, ujub dan sum'ah. Nah, itu. Dikisahkan lawan orang supaya dipuji orang. Inggih, diposting supaya orang mengomentari, memuji dan sebagainya. Nah, itu hati-hati. Itu ngarannya pamulaan selamat ikhlas. Waktu menggawi ibadah bagus bacaan. Cuma tuntung baibadah. Nah, mencari pujian orang lain, tahambur pulang ibadah kita. Ya kah? Nah, jadi dijaga tiga tahap pamulaan baibadah ikhlas lillahi ta'ala jua tah. Inggih karena akhirat jua tuh, karena surga, takun api neraka jua tuh baibadah aja sudah. Sembahyang kita jaga bacaannya, rukunnya, ya kah? Sudah bagus. Tuntung sembahyang jaga pahalanya. Inggih, kalau niat kita handak menghabarakan, niat kita handak mawantarakan lawan orang-orang lain dan sebagainya, niatnya supaya bagus jua. Misal nang bagus napa, mudahan nang lain handak jua manggawi. Misal, ya lah, berarti kan kaya seandainya, kayanya itu napa, mawantarakan kebaikan. Nah, kan bagus macam itu. Inggih, mudahan nang lain kawa jua manggawi kaya ini, mudahan nang lain handak jua. Kan kadang-kadang kita kaya itu malihat postingan, uma ai, aku handak banar ka Makkah nang kaya ini nah. Han? Asalnya kada tahandak nih, cuma lihat kawan, uma bagusnya di muka Baitullah, ya Allah, mudahan. Han, berarti kan niatnya bagus. Nah, itu niatnya aja kita lah. Nah, apalagi misalnya kaya kuitan lawan anak, kaya guru lawan murid di rumah misalnya, "Nak, aku nak ai nang kaya ikam nih sudah, aku mangaji rajin. Bahari aku mahapal Quran." Berarti bapadah ibadah nih. Bapadah manggawi ibadah cuma lawan anak. Nang niatnya napa? Supaya anak nih kawa maumpati, karena anak nih maumpati kuitan. Ya leh, itu boleh lah, disuruh itu, dipuji. Guru lawan murid, "Oh murid, inggih, ikam jangan kulir, aku malam tadi sembahyang samalaman. Aku biasanya malam tu membaca Quran, inggih 10 juz dan sebagainya. Ikam muridnya kada harus kaya aku jua." Mengisahkan kebaikannya cuma lawan murid. Karena murid ini mengikut lawan inya, boleh lah, boleh. Nah, itu nang contoh nang boleh. Itu mah barang muntung. Nah, kalau wahini memposting lah. Nah, memposting dan sebagainya di WhatsApp kah lah, di Facebook kah, di Instagram kah dan sebagainya lah. Inggih, niatakan kebaikan aja. Ya leh, niatakan kebaikan kalau kau handak tah. Nah, munnya kada ada niat kebaikan, pokoknya amunnya dikomen orang bangga, oh aku. Ya, misalnya tuh amun kada dikomen orang marangut misalnya tuh. Nah, itu berarti ada niat nang kada bagus. Hati-hati lah. Nah, jadi itu ibadah kita, kita jaga. Pamulaan baibadah ikhlas, dalam baibadah sempurna rukun dan sebagainya. Sesudah baibadah jaga pahalanya, ya kah? Nah, inggih. Nah, habis sudahlah, mudah-mudahan ada manfaat dan barokahnya. Wallahu a'lam, mudah-mudahan diberikan Allah ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberi taufik hidayah kawa maamalkan, dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amal kebaikan kita. Allah Subhanahu wa taala berikan kita luas rezeki yang halal, mudah-mudahan diijabah segala doa dan permohonan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita murah rezeki kita, dan mudah-mudahan dimudahkan kita ziarah Makkah dan Madinah barataan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kita hidup beriman sempurna dan mati membawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulillah dan Allah bersama para aulianya. Amin. Allahumma amin.